Bèk enteuk nyan fanatik jih keu fanatik buta, hana bisa. Nabi makan tiga jari, saya juga harus tiga jari. Hana bisa, bang. Nabi lhèe neuk jaroe geupajoh, peue geupajoh? Ruti. Geutanyoe gulèe meusantan. Lhèe neuk jaroe, keuneuk beungoh singoh lheueh. Geutanyoe beucarông udép. Beubisa udép. Geuh nyan. Nabi makan tiga jari. Dua tangan ini, dua jari, jari kelingking dan jari manis tak terkena makanan. Roti yang beliau makan. Geuh nyan. Ha, tanyoe gulèe meusantan kiban teungku kuah meusantan. Ha, ju. Ha, geuh nyan jih, patôt beuôk pingan, beuôk pingan. Ma paki ka bagi tanyoe. Kadang meu'en boh kuah lagèe bu iték. Lagèe eumpeuen iték, na jih model lagèe nyan, meunyoe hana lagèe nyan hana teumot bu, na jih ah. Jih hana peue dah jih seulera gob, paki-paki nyang galak gob. Makanya jih. Tanyoe galak tu, baju tu. Nah, ya. Kemudian tanyoe bèk takarat baju bu, bang. Slow biôh, slow. Ibu slow ding. Nyoe puet dalam oh, kon beusoe. Teuiweng lé puet, kemudian takunyah makanan aja beucai biôh, bèk meunan tipak-tipak, ngon lidah tipak-tipak. Makanya lagèe nyoe. Meunyoe na makanan nyang kira-kira agak keras, tak mampu gigi, hana mampu gigoe tanyoe umpama untuk dipeucayé, nyan dak jeuet bang bèk taeu. Taulèk balik. Bak kona biasa-biasa tajak bak undangan rumoh kanuri. Si keubeue gohlom gèt masak, ureueng meukarat, tanyoe pian cit teumpat. Degeng nyan takap, lagèe takap ban moto. Tipak keudeh hai tem cai, tateugon brah nyoe pipi ai keu tui situ. Nyoe kiban, bèk muet cuba. Nyoe hana muet teungku, hana teupeu teumé, leubeh gèt bèk meuteumé daripada meunyoe gigoe hai, meunyoe puet peue dah tanyong dah. Nyang keujeuet keunong khusus tanyoe, makanya kon pajoh, kalau Nabi kenapa makan dengan tangan? Pakon geupajoh makanan ngon jaroe Nabi tanyoe? Karena ternyata abang bapak Tuan bandum, pada ujung jari kita ini, Allah letakkan bakteri yang baik, yang di mana apabila ujung tangan ini terkena makanan, makanan akan mudah untuk membusuk. Makanya cuba perhati kakak. Bu dalam kosmos keunong jaroe, oh bagah mati, cepat basinya. Teuma bu tanyoe kuah tanyoe dalam teumpat keunong jaroe, bagah basi. Kenapa? Ada bakteri yang baik di ujung tangan kita ini yang membuat makanan itu cepat membusuk. Maka tanyoe pajoh bu pakai jaroe. Dak jeuet, supaya bèk meukarat tak pu. Bèk cici ék pajoh bu ngon sendok. Bu pi ngon sendok. Beujeuet bu ngon jaroe beusayang keu tuboh. Lagèe nyan. Nabi tanyoe pakai tangan, kita juga pakai tangan. Tapi kita mesti ingat, hana mandum makanan di Aceh bisa tapajoh bu, tapajoh ngon jaroe. Mesti pakai sendok. Pajoh sendok. Syagruk. Bubur. Boh lam pingan. Malam rapat boh lam pingan. Nyan tanyoe bèk pinah sendok lôn ngon jaroe, seutôt Nabi. Pakon pinah sendok, Bang? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan pakai tangan. Saya fanatik kepada Rasulullah, saya pun pakai tangan. Au jo ku jo, han meulabu-labu bak saboh halaman. Iji kon lagèe nyan, Bang, tanyoe udép meubicara. Geunya, ada masa-masanya kita itu makan pakai sendok, ada masa-masanya kita itu makan pakai tangan. Yang bisa pakai jaroe, Bang, dak jeuet bèk jangan pakai sendok, pakai tangan. Ha, geunya. Kotor tangan kita, Teungku, kotor tangan kita, babah nyoe na beutôi. Kurang aja di rumah. Apalagi terlebih bagi dia yang sakit-sakit tu, di rumah sakit. Kalau bisa bu tapajoh ngon jaroe, bah, tapajoh ngon jaroe, bang. Bak pakon? Di ketika sakit, nyoe, apalagi sakit pruet tanyoe, usus tanyoe nyoe agak melemah. Geunya. Abang, Bapak, Ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah, ya. Jadi itu. Itu tasawuf yang diajarkan dalam tasawufnya, yaitu adab-adab. Adab peugah haba ngon-ngon tanyoe. Sebab na ngon-ngon tanyoe dek nyoe ingat dek, bèk sampai narit tanyoe jeuet keu beungèh ngon. Sengaja kita mencari kemarahan orang lain. Lidah nyoe malapetaka bagi tanyoe dek nyoe hana tajaga beugèt. Saghirul jurmi azim, saghirul jirmi azimul jurmi. Lidah ini kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Padit ramé ureueng sakét até bak tanyoe dek, karena lidah hana tajaga, hana bertasawuf. Padit ramé keuluwarga hanco ngon sabab lidah hana teujaga. Ureuëng keunong teunak kareuna tanyoe. Maka karena demikian, adik-adik lôn tuan ban bandum, jaga lidah kita sebaik mungkin, yang mudah-mudahan dengan lidah itu nanti kita akan selamat di akhirat. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga lidahnya. Baik kita menjaga, selamat kita di dunia dan akhirat. Cuba kalau takalon ureuëng nyang mangat nari, hana tom peusakét até gob. Nama yang dibuat oleh orang tuanya. Bék tahôi nan ngon tanyoe, nan ngon. Ibu, bapak, coba ibu. Kau minta inan, lu, minta inan. Adik, adik. Jak bak mak. Mana ibu duli. Ibu tak bukan. Ya. Ya, bak mak. Sebab nyang mesti nurun, kan muyut nanti kami sayang tadi. Sayang, sayang. Pun guna dah peugah, no. Oh, ya. Tapi ulôn nyatakan lôn aneuk gob, oh, teuingat tanyoe keu aneuk tanyoe. Oh, teuingat tanyoe keu aneuk. Makajih gadoh bahan nyoe. Kita kalon inong gob. Sigogo, sigogo. Oh. Hampir lah. Sebagai dua ni. Model sikrek nyang 10 iji, putih ingat ada nyoe. Ada kan bèk disambung apa? Dah lah ya. Itu tasawuf. Jaga lidah kita, jaga cara tahôi ngon. Bèk tahôi ngon nyang kira-kira hana seunang ideungoe lé ngon, desya tanyoe deh. Tapeusakét até gob. Na ngon tanyoe kadang-kadang ngon ilaga Al-Hadi ngon pamai. Hôi-hôi lé mak Adi, tanyoe ka laén awai burek deungoe. Kon hana jeulaih buet na. Kalau kita pemuda taubat, pemuda taubat, maka dari tiga sisi ini, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu fikih, ilmu tasawuf, tanamkan, tanamkan dalam diri kita. Geuh nyan. Mudah-mudahan nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, tanyoe nyang ka meurunoe taubat deh. Kita yang sudah belajar taubat dan kita yang sudah bertaubat, mudah-mudahan taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak lôn tuan ban bandum, mudah-mudahan nyoe keuh mantong lah cuplikan kecil, sijeuem 2 jeuem ka leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap, silap lôn tuan peugah haba. Kadang gasa narit lôn tuan jeuet keu sakét até watèe bapak ibu deungoe, teupeh peurasaan watèe kakak abang deungoe. Nyoe sigohlom nyan ibu bapak lôn tuan meulakèe meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah?